ದಾಡ್ರೆ ಕುಲ್ದ ಮೊಕ್ಕಲು ಅಂಗಿ ಪಾಡಂದೆ ಕುಲೋಂದಿರು 7 ಗಂಟೆಗೆ ಬಸ್ ಬರ್ರೆ ಬಂತೀರಿ ಕುಡನಾಲ್ ಇಡ್ಲಿ ಹಲೋ ಬರ್ತೀನಿ ಇಲ್ಲಡೆ ಬೈದ ಆನನ ಇಲ್ಲಡೆ ಬೈದ kan video ada ini pulon Julai kita malah ada even we don't know
நாங்க பார்த்த மாதிரி தான் என்னையா அது Jadi aku nak dapat buku. Tapi jauh lepas sih. Dah dan video walaupun mul perpinkan partul del jauh lebih kan dua orang jenis ಮಂದಿನ ಗೊತ್ತಾಯ್ತು ಅದ ಏನು ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಗ ಮಾಯಾ ಪೈಸದ ಅರ್ಥ ಅದೆಲ್ಲ ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡ್ತದೆ ಅಣ್ಣ ರಟ್ಟು ಶೋಕಿತ್ತು Itu dah patong ini. Itu lagi timpal ada na. Monday pura parege. Plus escape out gaya. Encha takka mandu lag Monday pura na. Lakku me. Chinese itu biru mantu nalla berpilih itu remar. Kona na siya eh. Ini wah, ini bala. Sakit.
నీకు నల్ She is saying you are not dancing, so she is calling you. Yeah, we can see that. ఇంకొంత ಗೊತ್ತಿತ್ತು ಸೋಬಿದ್ದ ಎಡ್ಡೆ ಶುದ್ಧಿ ಅಂತ ಬಲ್ಲಿ ఏ పిడ్లి తిండే సాంబార్ రెడ్డి అప్పు సాంబార్ ఎడ్డే సాంబార్ బోర్డు ఎస్ బోర్డు ఐ నో సో మెనీ లాంగ్వేజ్ ఇంకా ఇడ్లీ ఇడ్లీ అవసరం అండి ఏం చాండి కోరి మీను apil into apil dabal kebab baru belakang దోశ ఏనాట్లా ఏం చేస్తుంది కైకలేదుగా మటన్ ತುಂಡು ఏం చేస్తుంది chilli warna baru kusi ada ಈಗಿನ ಬಡಿದಿ ಕೇನ ಎತ್ತೇರಿ ನಮ್ಮಕ್ಕೆ ಹೆಂಚಾಪು ನಿತ್ತನ್ನ ಹೆಂಚಾಪುನು ಅಂತ ada offer itu ಹಾ iడ్లీ వడ తింటే కొంచెం జాగ్రత్త